Aj o motori, miláčko, kerdal o motori? Jo. Jo? Aj vimňena oleje kerdal? Miláčko. Ne, ne, inke? Jo. Na, jo, kerdal, aha, išto. So inke keraves akanik? O servo? Jo. Jo, išto. Super. Jo. So inke trobus te keraves pi motora? Aj prevodovka, miláčko, keradal? Jo. Jo, keradas i prevodovka, dolari. Kaj phenesas, či kerdas la? Ne, ne. Ne, ne? No. Aj okova keradal, e tlumičura, miláčko? Jo. Jo? Išto? So inke trobus te keraves? Maj. Dolari, so trobul inke te keravel? Aj riďici jednotka parudal? Miláčko. Jo. Jo. Aj o alternatori parudal? Miláčko. Alternatori kerdal? Či vorbis manca akanik? Jo. Jo. Što? Babi. Jo, bravo, miláčko, bravo. Keradas i motora. Jo. Eta, keradas la, žal leski motora amar. Či gelas? Duj či žalas i motora. Našti tradelas. Akanik e rovti, dolari, e rovti, keraves vi e rovti? Miláčko. Eta, startulindas la. Perfekt, mindžar kapindas leske, dolari. Halo. So. And then bark when I'm around.